Hello guys, I'm Ponexter RTS. Hopefully you are having a great weekend. Cheers with your coffee in a bottle of coffee San Remo. Um, I'm from Brazil, I'm 37 years, and hopefully you enjoy our live stream. You can help us. Let me change the screen. You can help us buying something on Amazon store. You can donate. You can send um, token message. Thank you so much for watching us. Hopefully you like our gameplay tonight. I'm going to play Age of Mythology Retold, the last of a game of the series and last patch we have. I would like to say for Mosca and Super Afrin, congratulations for the games that they played. They are from Brazil now, and Tuniso, we're gonna play tomorrow. Mosca passed for the finals. Tuniso is in the finals, and Super Afrin unfortunately lost 2 games, but I was for him. I was happy to see he is playing in a tournament, Eric and another Brazilians. So tomorrow I have a great games in a tournament, and I wish some Brazilian win the tournaments, but it's very difficult to beat Mista. Mista is the king, is still the king yet. Super Afin is a guy who got the victory against Mista, but tomorrow, let's see. I'm going for Mosca and Tuniso. Mosca is a pretty good Brazilian guy. Tuniso as well. I've casted with Golion and Tuniso a game before of Mosca and Super Afin together. They both are play between each other. Actually, I don't remember very well who won the fight, but it was funny. Anyway, that's funny. We were casting Portuguese, of course, but was a great casting. And I did a cast with Iron Maiden, a person who I like to watch as well, on 3TV. And that's it, guys. Let's see who is gonna be the next opponent. And hopefully enjoy our gameplay and say thank you for UNAP, who had a great numbers, huge numbers yesterday. Front with TV. So our main god is fair, and I will try to play better day by day and improve my gameplay. I was watching Mosca playing with Fair. I watched as well Noodles playing against the Fiends in Fair. So I got some clues and some tips from them, and I try to repeat. Actually, it's not easy against Loki, but we must try. Skipan, veiðimaður. Skipan, ég vil. É isso aí, pessoal. Aqui quem fala é o Ponexter RTS, né? RTS. Nosso aqui não são todos RTS que a gente joga, né? Age of Mythology, mas a gente joga todas as versões, né? Já jogou todas as versões do Age of Mythology desde que lançaram aí as versões, né? Eu cheguei a jogar um pouquinho de Warcraft, acho que foi o primeiro Warcraft que tinha também. Mais RTS, né? Esse 3 que o pessoal tem jogado aí, eu preciso pegar um dia pra aprender, pra ver como é que é, né? Mas tô feliz aqui no Age. E é isso, né, pessoal? Lembrando a todos aí que nós estamos aí dando as aulas aí pros senhores aí de não esmurfarem, né? Estamos na segunda aula aí do primeiro livro aí, né? Aulas gratuitas. É só assistir as nossas transmissões no YouTube e na Twitch, que você vai pegar aí os motivos para não estar esmurfando aí, né?
Logo, logo o Nightbot aí vai soltar. É na Twitch o curso, viu, gente? Silbus samþykkt. O Nightbot faz a função do curso aí pra nós aí, se vocês pegarem, seguir, anotar. E depois no final do curso aí a gente vai Skipan, ég vil. tá fazendo as perguntas aos senhores aí. Tilbúin. Skipan, samþykkt. Vou voltar a falar inglês, pessoal. Ég vil. Querendo ser mais, nem ser menos. Já, É tilbúin. porque o público nosso na Twitch, majoritariamente, Skipan, não é brasileiro, né? Então, Hver þar, satt, ég vil, grjótsveit, é um dos motivos aí que a ég gente vil. fala inglês. So, I'm back to talk in English, because I know with the graphics, our main public are not from Brazil, you know? So, I try to speak my poor English to make you understand what I said, what I say. Já, Our live stream, já. I was speaking in Portuguese about the course, free course, if you're watching us, about Smurfs, Tilbúin. and what's the problem they bring for every games. Já, tilbúin. Samþykkt. And let's see what's going on. Hver þar? Já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Skip, timbur, sveit. Já, tilbúin. Já, And hopefully I will not face a lot of Smurfs. I will have a properly hver þar? gameplay with the real players. já, satt, ég vil, That's actually skipa what I satt, want. timbursveit, Skipan. Já, tilbúin. Ég vil. But play anyway. I will never give up to play because this game Já, is a game that I play since I was 15 years old, maybe. Long time ago. tilbúin. Atrás. Atrás. Timbur, sveit. Skissat. Atrás. Já, skipan. Tilbúin. Samþykkt. You went to spy us. What power Já, ég vil. you have? He has. Ég vil samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skissat. Já. Já. Satt. He's in there rushing us. He's trying to rush us. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Satt. I should place it another way. hver þar, In another. Skipan. Samþykkt. I should place this power in another place, you know. Wasn't in a good place. Tilbúin. Grjótsveit. Hver er þar? Tilbúið. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, Já. Ég vil samþykkt. Satt. já, Yeah, he's trying to rush us. ég samþykkt. Já. Já. Satt. Já.
Já, ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil. Satt. Fjósamaður. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúinn? Já. Ég tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, ég vil. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Fjósamaður. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. We knew about that. Tilbúinn fjósamaður. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Okay, içten Ég samþykkt. hevel. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver? Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Já. Já, skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, satt. Ég vil. Já. Til orusturs. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Sækið fram. Já. Já. Til orusturs. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Til samþykkt. Já. Tilbúinn? Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Já, tilbúin. Já, skipan. Tilbúinn. Ég vil. Veiðimaður. Timbursveit. Skip. Timbursveit. Já. Já, satt.
Satt. Satt. Já, samþykkt. Já, satt. Já. Ég vil. Já. Fyrir ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Sæt. Til orustunslag. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Atrás. Skipan. Satt. Skipa. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Nu, we get wieder. Yet. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. We did it now. Já, timbursveit. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Where are my chickens? Já, satt. Ég vil. Let's Samþykkt. find my chickens. No problem. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Já. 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 Ég vil. Já. Timbursveit. Ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Til orusturslag. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Skipan. Atrás. Já.
tilbúin, já, samþykkt, já, ég vil, já, samþykkt, skipan, já, ég vil, samþykkt, ég vil, tilbúin, samþykkt, Samþykkt, já. já, já, ég vil, samþykkt, tilbúin, já, samþykkt, ég vil, skipan, tilbúin, sækið fram, skipan, Satt. samþykkt, já, til sækið, til orusturslag, ég vil, já, tilbúin, já, að ráð, skipan, til já, já, samþykkt, Veiðimaður. tilbúin, til orusturslag, já, ég vil, samþykkt, tilbúin, ég vil, já, samþykkt, já, ég samþykkt, Ja, skipan. sækið fram, já, ég vil, já, samþykkt, já, samþykkt, skipan, já, ég vil, Ég vil veiðimaður. já, já, ég vil, skipan, sækið fram, Veiðimaður. já, já, ég samþykkt, já, já, ég vil, tilbúin, já, samþykkt, ég vil, Skipan. Grjótsveinn. já, samþykkt, tilbúin, já, samþykkt, skipan, já, Já, satt, já, já, ég vil, Já, satt. Búkarl. ég samþykkt, fyrir það, satt, já, samþykkt, já, tilbúin, já, ég samþykkt, já, skipan, já, já, satt, já, satt, Timbursveinn. já, ég samþykkt, fyrir þar, já, satt, já, já, satt, ég vil, samþykkt, satt, Satt. Tilbúin. tilbúin, ég samþykkt, já, satt, fyrir þar, tilbúin, ég vil, samþykkt, já, skipan, fyrir þar, tilbúin, ég samþykkt, já, ég samþykkt, já, ég vil, tilbúin, samþykkt, skipan, já, tilbúin, ég vil, fyrir samþykkt, já, samþykkt, já, ég vil, já, satt, Já. fyrir, já, ég, já,
tilbúin. Ég vil, já. Já, ég samþykkt, já. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, satt. Já, já. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til sækið fram. Já. Að ráð sæt til orustuslag. Já. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Já. Skip. Já. Ég samþykkt til. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Að ráð. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Sækið fram. Skip satt. Já. Skipan. Tilbúin. Að ráð. Skipan samþykkt. Skip. Ég samþykkt. Til ég vil samþykkt. Já, satt. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Samþykkt. Já, satt. Satt. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Veiðimaður. Hver er Já. samþykkt? Já. Tilbúin. Ég satt. Ég vil. Satt. Já. Já, ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er satt? Já. Ég vil samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt satt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Ádrás. Samþykkt. Skipan. Búkarl. Tilbúin. Búkarl. Hver er það? Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já.
Hver er þar? And he use it. Já, tilbúin, timbursveit, Oh, Ég vil. so sick. Satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Have to do. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Búkarl. já, satt, ég vil, Já. Til já. Tilbúinn. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Já. hver satt, ég vil, já, Til já. Til já. A til orustuslag. Hver er það? Tilbúinn. Skipan. Timbursveit. Ég vil. Satt. Já. Grjótsveit. já, samþykkt, Ég vil. Já. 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 Satt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Til orustu að sækið fram. skipan, sam, ég Ég vil. vil, Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já. Atrás. Tilbúin. Ég atrás. Til já. Til sækið að já. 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 Ég samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Til já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. tilbúin, Veiðimaður. Samþykkt. Grjótsveit. First game. We lost. He had some Skipan. Timbursveit. not really hard work to win, but we annoyed him. Já. Samþykkt. That much we can. Tilbúin. Skipan. já, timbursveit, Tilbúin. Skipan. Já. Satt. hver er þar, tilbúin, satt, ég vil, hver er þar, tilbúin, grjótsveit, já, Yeah, I saw. GG. First game of the night, you lost. That's okay for me. Oh, really, cause he lost a lot of points ago. Check his profile. What is real rating now? Oh, it's the same. Actually, how can I say? How can I know the real rating? Oh,
Just clicking my on his. There's no problem. One lost it, one win. And doesn't matter. It's good to play. Thank you everyone for all platforms who's watching us. Thank you very much. I'm 13 just now warming up, so my voice okay for you? Yes, I think my voice alright. I must like my own stuffs. Thank you very much for everybody. We are looking for another match. Let's see how it's gonna be. Gonna drink a coffee, guys. Yes. Loki on Mythical Age with those giants, fire giants. I should do best. So difficult to beat. Too difficult to beat. Guys, if you don't follow me. I'm having a goal to reach 500 followers until the end of the year. If you can help us, go ahead and just follow me. And if you have 2 AS accounts, go ahead and use both. Share our live stream with your groups, football group, church group, family group, and help us to reach our dream, to our normal goal until end of the year. It's 500. The dream goal is to have 1K people watching us. Will be perfect. Let's play against China. Hver er það? Timbursveinn. Skipan samþykkt. Ég vil. Hver er það? Veiðimaður. Skip satt. Já. Tilbúsa. Já. Skip ég. Veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan? Já. Ég satt. Veiðimaður. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Til já. Ég vil. Some fishing. Fish. Til skip satt. We are producing some fishing boats. Tilbúinn. How game you play when the map has Tilbúinn. water? Ég vil. You must try to do fishing. Tilbúinn satt. Even if you're gonna lose the water, Skipan? doesn't matter, you know. It's very important fishing Samþykkt. in those kind of maps. Ég vil. Samþykkt. Midgar, Anatolia. We don't know. We Tilbúinn. don't know why Já, samþykkt. Ég vil. they took off Mediterranean. Skipan. Was a great map. Tilbúinn samt. Ég vil. Maybe many people don't know Tilbúinn. Til ranked satt. games. Yeah, there are some civilization Já. Skipan? Já. pretty hard to beat on Mediterranean. Skip. Ég vil. Ég vil satt. Já. Tilbú. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Veiðimaður. Já. Samþykkt.
Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Til skipan. Já, tilbúin. Ég vil. Satt. Já, skipan. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Já, tilbúin. Já, Já, ég sam, ég satt. Veiðimaður. til skipan. Ég vil. Ég vil. Til skipan. Let's go Age first. Tilbúin. Hver er þar? Já. Já, tilbúin. Satt. Skip. Ég vil. Skip. Veiðimaður. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, satt. No, not good spot of Samt fishing. ég vil. That side of map. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Satt. Grjótsveit. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Já, Skipan. Okay, it's better this side. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Ég vil. Ég samþykkt. Já, já. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Satt. Fjósamaður. til skipan. Samþykkt. Satt. Já. Skipa. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver? Tilbúin, ég vil. Skipa. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já, Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Atrás. Til orustu slag. Já. Satt. Hver er það? Ég Já. Atrás. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil.
Timbursveinn, grjótsveinn. Satt. Tilbúinn. Til skipan. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Samt. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Hver er þar? Ég vil. Já, já. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Satt. Ég samþykkt. Hver ég vil. Já. Hver er það? Samt til. Já. Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Satt. Hver ég vil. Tilbúinn. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Hver? Satt. Til já. Ég vil. Can't Ég let- vil. He Samþykkt. Samþykkt. Satt. has a sex to our Ég Dawson. vil. Satt. Tilbúinn. Because China God are very strong. Sveinn. Já. Já. Maybe Tilbúinn. he's going Satt. Yuri. Like a symbol. Here. Yeah, he's not fishing. That was a problem. Samþykkt. Já. Why he didn't Skipan. get Ég Yuri here. samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Oh, an oh, the bad, dying, the ding. Mama say, Ah, mama thank say. you so much. Veiðimaður. Who arrived at the Master Sparks? Likus. Já. Charlie. The Charlie. The Charlie. Thank you guys for coming. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Timbur. For your presence in our live stream. Hver? Lots Já. and lots of. Was just maybe Já. Timbursveinn. Ronnie was Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég that's samþykkt. lots of units. Ég já. Ég samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég til. Já. Já. Energy did not Veiðimaður. Agora é tempo de merchandising em nosso live stream. Garrafas de café Sanremo. Deixando o seu café mais quente por menino, mais olha aí. tempo. Aí é Tem uma Sanremo sempre perto de você. Samþykkt. E a molecada aí que Hver er það? Satt. desmanda lá na fábrica lá da Sanremo, hein, rapaziada. Já. Tem Samþykkt. que pedir um patrocínio lá no Hver er þar? o pessoal de marketing, né? Tilbúinn. Aí tá crescendo aí, tem que conversar com o pessoal aí, né? Hver er þar? Não sei se é o Shaolin, se é o mestre, Samþykkt. se é o Ég Lecos, vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. who is the guy who is the boss in Sanremo factory, you know? At Sanremo factory.
Tilbúinn. Not sure Timbursveit. who is Tilbúinn? the boy, but I know someone who's watching us Skipan. Samþykkt. having the power in some animal factory. Já, samþykkt. They should give Satt. sponsorship to us. Já, ég vil. Satt. Skipan? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já. Já. Já, samþykkt. Já. Já, satt. Ég satt. Hver er ég? Já. Satt. Tilbú. Sækið fram! Ég vil. Tilbúið. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Tilbú. Ég að til Skip. Satt. orustu slag. Ég satt. Grjót. Samþykkt. Já, ég, já, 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 satt, ég vil. Satt, ég samþykkt, já, ég satt. Ég aðra, satt, ég vil. Til samþykkt. Já, ég vil. Já, Já. skipan. Já, ég satt, já, satt, já, já, satt, samþykkt, já. Hver er það? Já, tilbúin. Já, samþykkt, já. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Sækið fram! Já! Samþykkt. Já, Skipa. Ég satt. Tilbúinn. Skipan. Já. Samþykkt. Til og já. Já. Hver er það? Hver er þar? Já. Tilbúinn. Til að til að rás. Já. Satt. Timbursveit. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Já, samþykkt. Til ég, já. Samt til, já. Atrá. Til orustu slag, já. Atrá, já. Skipan. Já, já. Skipan. Samþykkt. Já, sækið fram. Tilbúinn. Skip. Rás. Já. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Tilbúinn. Til orustu slag. Rás. Tilbúinn. Ég til orustu slag. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég samþykkt. Tilbúinn. skipan. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, satt.
Já, já. Skipan. Tilbúinn? Já. Satt. Já. Ég hver er þar? Veiðimaður? Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Skip, ég vil. Til satt. Skipan. Já. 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 Timbursveit? Tilbúinn. Ég samþykk. Já. Já. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Grjótsveit. Tilbúinn? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Grjótsveit. Skipan. Timbursveiðimaður. Tilbúinn. Já, hver er þar? Satt, ég samþykk. Tilbúinn. Tilbúinn. Satt. Samþykk. Hver er það? Ég vil. Samþykk. Ég vil. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Skipan. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Til orus atrás. Tilbúinn. Til orustu slag. Já, tilbúinn. Ég vil. Já. Timbursveit. Easy. Satt. Samþykk. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Já. Rós. Já. Skip. Já. Já. Rós. Ég samþykk. Ég vil. Tilbúinn. Samþykk. Já. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Skip. Satt. Samþykk.
Já. Já, Ég samþykk. Ég vil. Hver er þar? Ég til orrustuslag. Já. Skipan Já. Já. Til samþykk. til já. Ég vil. Fer ég til orrustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt? Já. Samþykkt? Hver er já? Atrás. Já. Satt. Skipan. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt? Já. Já. Samþykkt? Tilbúin. Já. Ég samþykkt? Já. Ég samþykkt? Já. Hver er það? Skip. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Samþykkt? Já. Já. Til samþykk. Já, ég vil. Ég vil. Atrás. Ég vil. Over. Yeah. One more lost. Skipan. Samþykk. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. We knew I tried to beat China. I should save this bar for now, you know. No more power. GG. Tamo perdendo. Salve, Shaolinzeira! Que isso, mano? Aos 4 6 de uma vez, boy. Aí é pesado, hein? Aí é difícil mesmo, hein? Wolf Studio with all stats. You added as a broad source. Wolf Studio TV with all stats. Let's check it. Thank you, man. Or is a virus? What is that, man? Scoring bread. Oh, don't know what happened. Hey, cool. Right. Oh, thank you, Ziadova. Thank you very much for your presence, man. Did you already follow? Let's see what's People going go to ahead find and help says to you, man. Wolf Studios TV. We told stats, blah blah blah. Let me type like that. No, can't find, man. Oh, how nice, buddy. Oh, how nice. You have a page, buddy. Got my scoring booty. How can I check it? Yeah, try it. Oh, Boyd, Maiden's here, Soupy. Thank you, buddy. Did you place my live stream as well? Thank you, brother. Thank you, brother. I'm from Brazil. I will speak English and Portuguese if you want, you know. How can I connect my account? Oh, Boyd is here. Get your own now.
What is my own now? My scoring board. Let me check it. Yes, you sent me. Oh, how nice, brother. How nice, brother. I clicked on your link, but I didn't get any stuff. After this match, those matches I will try to check it out, you know, and show you guys, look, what you've... Are you ready to take your streaming game to the next level? Yes, I'm ready about Tool it. Studios is introducing the ultimate tool for streamers, our innovative scoreboard for OBS and Yeah, streaming. how nice, brother. With just a few clicks, Oh, you can update scores in real nice. time, keeping your viewers So engaged and your release. stream looking professional. Oh, With your nice. private app, you can trust your moderators to keep the action going smoothly behind the scenes. Whether you're a seasoned Oh, it's pro, Rusk starting Soupy, out, our scoreboard This is from a Soupy. game changer. You have the option Oh. to grab our generic versions for free. You know what, or I dive know into the a way, whole new Soupy. level of customization I have with it. a bespoke scoreboard crafted to match the skin and style of your favorite. Soupy is master on it, you know. Elevate your stream with the The power of our Rappo. scoreboard. Stream Yes, I Saba, don't get it. Upgrade today. Upgrade today. Yes, Soupy is doing that. I know Soupy. Very nice, man. I would love to. I would change like my stream just to fill the information for you, man. So nice what you're doing. Age of Mythology. Stream from streamer from Brazil. I can speak a poor English and better Portuguese, not proficiency. I know I was born in Brazil, but if some people say to you they can't speak a proper Portuguese, they also do a degree in Portuguese. Urus, thank you very much. Copy the URL. Oh, nice. I will place it. Thank you, Urus. I will place that on my OBS right now. Navigator and Urus. Like that, bro. Yeah. I did that. I think he's alright now. Urus. Not Urus is here. Can't find Urus, yeah. You are here, bro. Now how can I use that? Place you on the middle of my screen. Is that right? Oh, yeah. Sorry. One. Yes, let me define it. Margin. Yes, wrong. Let's check that. Yeah. Now I think it's perfect. Thank you, Urus, for the clue, buddy. I don't know what's going on, but anyway, there is something good, I know. Guys, I just need to go to toilet. If you don't follow me, please go ahead and follow me and see what Donald Trump says about our live stream. Why you didn't follow Punixter yet?
Tip himself or I will tax you. Let's see what's going on now. I did what you said to me. I hope it's a good stuff. Galerinha, eu acho que é alguma coisa boa aí que o Urus passou, né? Pra ajudar os streamers aí. Depois eu aviso vocês. Oh, it showed me when I'm in game. How nice, buddy. How nice. It will show when you are in game. Okay. For people who is watching me, but unfortunately I just have my computer, I can't watch at the same time my live stream, but yes, I'm in game, let me check my OBS. Nothing happened, but when I finish my stream, I will check that. Yeah, land map now. Odin. Já, veiðimaður. Skipan, já. Was warming up. Not really. The guys that played against me Tilbúin. Ég samþykkt. better did a better job. But they are Smurfs, probably. We don't know. But I have a free course for Brazilians. If you wanna do our classes, it's free. Must just watch Ég vil. our live stream on Twitch TV. Já. Til E, skipan. rapaziada, temos o curso gratuito aí, explicando o porquê das pessoas smurfarem em todos os jogos, né? Ég samþykkt, já. Cientificamente comprovado. Depois a gente coloca as fontes aí certinho aí pros senhores aí. Nas últimas aulas, estamos no primeiro livro, né? Skipan? Já. A Samþykkt. gente joga por diversão, we play more for fun than to be a competitive player. Já. This moment, Ég vil. that's why I don't like Samþykkt. Ég vil. when people come to our live streams, Morpheus. Já. Ég vil. That's it. I prefer to play Sjá. against player with Samþykkt. Já. same level or a little bit high, but not more people. Guys, what is happening out in my Twitch TV? Ah, how nice, brother. How nice. Nice overlay. Ah, thank you, buddy. Já. Tilbúin. Ég, já. Thank you, buddy. You did a great job doing that. Tilbúin. Great job, galera. Ficou da hora, hein? Ô, legal pra caramba aí o que o Urus fez aí. Ele muda aí a configuração dos streamers, né? Fica bacana, né, cara? Ó, ficou da hora mesmo, hein? Ah, dá pra saber o elo e tal. How nice, how nice. Thank you Skipan. for this tip. Many thanks, man. Já. Skipan. Já. Tilbúin.
Ég vil. Sjá, samþykkt. Agora vai ficar uma experiência melhor aí pros senhores, né? Com essa overlay aí. Guys, Eurus, thank you very much for this. Those overlays. Tilbúin, samþykkt. Já. I really like it. So beautiful. I was talking Portuguese for other streamers. You have this product. Sjá, samþykkt. Til skip, já. Samþykkt, já. At this moment, it's free to use, buddy. Do you have to pay something? Já. Já, samþykkt, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Hver er þar? Satt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, timbursveit. Já? Veiðimaður, satt, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin, satt. Ég grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Til já, ég, já, ég vil, satt. Já, ég vil, já. Til orustuslag. Til, já, samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég samþykkt. Til, já, samþykkt. Já, ég vil, já. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég, já. Samþykkt. Ég vil, já. Já, satt. Ég samþykkt. Já, satt. Já, ég, já, satt. Ég, já. Skip, já. Tilbúin, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Til, satt. Skipan. Hver? Já, ég vil. Já, samþykkt. Til satt. Já, satt. Já. Hver er ég? Tilbúin, satt. Já. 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 Já, samþykkt. Hver er þar? Atrás. Já, satt. Ég vil. Tilbúin, veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin, já. Skipan. Timbursveit. Skipan. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég satt. Tilbúin. Já, ég vil. Hver satt? Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Stop Tilbúin. working on it. Satt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt.
Skipan. Já, satt, já, já. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skipan? Hver er það? Já, samþykkt. Hver er þar? Já. Til orustus. Já. Skipan. Já. Hver satt? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin? Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skip, já. Satt. Til já, satt. Hver ég vil. Já. Já. Til samþykkt. Hver er þar? Til já. Ég vil. Hver er samþykkt? Skipan. Já. Hver satt? Ég vil. Til já. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Hver er þar? Timbursveinn. Hver er samþykkt? Já. Ég samþykkt. Já. Já, já. Skipan. Skipan? Já. Samþykkt. Ég satt. Atrás. Já. Ég vil. Já. Til orustus. Já. Til já. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Skipan já. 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 Ég vil. Hver er satt? Atrás. Já, skipan Tilbúin. Já. Til og já. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Hver já. Samþykkt. Atrás. Til já. Skipan. Já, ljósamaður. Tilbúin atrás. Timbursveinn. Skipan. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Til atrás. Til orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver er já? Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Skip ég vil. Grjótsveinn. Já, hver er þar? Satt. Samþykkt ég vil. Já, satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin samþykkt. Já. Satt grjótsveinn. Já. Satt. Skip, já, samþykkt.
Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin? Hver er þar? Timbursveit? Hver er þar? Hver er þar? Já. Satt. Já. Já. Tilbúin? Skipan? Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég já. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan? Já. Skipan? Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Grjótsveinn. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Skipan? Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er já? Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin? Samþykkt. Timbursveinn. Já. Já. Satt. Timbursveinn. Hver er þar? Ég vil. Satt. Ég á. Ég vil á. Skipan? Satt. Já. Til ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Skipan? Já. Ég samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin? Timbursveinn. Hver er þar? Ég samþykkt.
Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Sjósamaður. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já, já, svo ég vil. Samþykkt. Já. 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 Atrás. Tilbúin. Til orustus. Atrás. Já. Satt. Já. Sæti til orustuslag. Over. Three games, 3 losses. Certeza que era sniper, né? É, mano, foda, né, cara? Tá aí já a aula de hoje, né? Não saiu a aula? Deixa eu ver. Nossa aula anti-smurf de hoje. Tá aqui, né? Os caras não tem o que fazer, mestre. Eu acho que... Mas hoje a gente tem aí um... Não. Era pra ter aparecendo aí o robozinho aí. Mas tudo bem, tudo bem. A gente começa o livro amanhã. Que é a falta de... Fala. A falta de autoconfiança e agradar os machos, né? É isso que tem, né? Era sniper, mano. Não vira The Hard com fantasma arqueiro. Thank you, Yurus. Thank you, buddy. It was a nice overlay. Nice overlay, buddy. Very nice. Era sniper mesmo, mestre. Mas acontece, cara. Principalmente quando é brasileiro e a pessoa é cuzona, né, mano? Não tem muito o que fazer, né? É gente que não pede nem cheira pra mim, viu, velho? Bando de cuzão, na minha opinião. Quem faz esse tipo de parada aí, fica esmorfando os outros aí. E a maioria das vezes a galera nem... Dois fantasmas deixa dentro da base. O fantasma é o que atira o bagulho lá, né? Tem que fazer mesmo, velho. Devia ter feito. I should create more doggers. And let them defend our town center. It's okay, you know, guys. I complain not about all kind of Smurfs, but we have a community in Brazil. People older than 30 years old, they go to Discord, they snipe us, and they laugh for nothing, you know? That's kind of people that I would never be a friend, you know? I want to distance from my life.
Droga, mano. Droga. Não, eu entendi agora, mano. Entendi agora. É o Droga. É o primeiro flecheiro lá do. That's why, guys, when I speak in English, it's not for foreigner people, okay? It's for Brazilian people. I just training my English. I know foreign people doesn't do like them do, you know, they do. Not for foreigner people, it's for Brazilian people. It's more from Brazil. They do that because some Brazilians are rats. That's it, guys. Actually, I'm not speaking with all people from the community when I complain about Smurfs. Okay, guys? Only about some dummies beer that we already know. Ok? É isso aí, galera. A gente não tá falando na galera que Smurf no geral, só os retardados do brasileiro que se unem aí. Macho querendo agradar outros machos. Né? É só isso. Então, e naquela situação ali do cara pegando o TC ali, eu tinha que deixar o cara pegando mesmo o TC? Ou... In that situation, Master Sparks, I should let he takes the town center, or I shouldn't fight? I didn't have enough arm to fight, you know? What's the story, buddy? I have only... I need 100 people here. I quit my live stream on Facebook. If people want, they can watch me on. Beleza. I replace my Twitch TV if they want to keep watching us. Because I will finish my live stream on Facebook. It's not cool, you know. Três de cada. Faz sentido. Vamos saber, né, velho? A gente vai aprendendo aí. We are learning with the Monster of North Squads. Sparks BR. He's giving me some tips, clues, and what I need to know to know that kind of situation. Guys, thank you very much for watching me. It's a pleasure for me to have you here on my live stream. If you have any doubts, just chat. I know I'm not a pro player, I play for fun, but in Brazil we have dumb Smurfs, you know. I not complain about our community, only Brazilian dumb guys that we know. He doesn't want to play Midgard, probably. Some Brazilian has Thunder, Balerium, Lug, they like it to Smurf people, you know. They like to do that with weakness players down them. So, it's a pity because they create lots of accounts to do that. And I'm just here to have some fun and play against with players with the same level as mine, you know. Actually, against some dumb people who want Smurf to be better, you know. Entendi, mano. Ele tava com pouca vida, né? O Droga. É o Gaspar, né, mano? Fantasminha, o Drogar.
Draugr are fantastic. Guys, if you don't follow me, please follow me. Did you already follow? Antipo Pony, go Look at ahead. how is Morgan Freeman. And you can also help us giving me the benefit for Prime. If you sign Prime videos, you can just click here and do it for free. You can shop on Amazon store, you can donate, you can send a speaking message. Yes, I did that. Guys, it's very nice for streamers, huh? Look, if you are streaming, you should go to this web page and use this filter. And you fix for streamers. It's a good filter. Yeah, it's another difficult map against China, Nua. He's too lagging. But it's okay. I usually too lag as well when I was playing Extended Edition. That is something I won't never complain. Yow. Something. It's laggy. Já, You know, because I know Hver ég? Já. how it's boring to have a bad computer. So hver það? Veiðimaður. Tilbúin. I can't Timbursveit. complain Til skipan. Satt. about lagging. That's my truth. Til skipan. Samþykkt. Ég vil. This map is very open map to play against China. Skip satt. It's a difficult map to play. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. I'm seeing a game, Búinn. RTS game, a new one, Hver er þar? Veiðimaður. World of Tanks. Skipan? That's the name. Já, veiðimaður. It looks like a nice game. I'm seeing Já. Satt. many people playing this game. Tilbúin. Maybe in Samþykkt. future Ég vil. they try to play. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. It's RTS as well. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. I try to do Master Spark strategy against China. Let me see if it's gonna work. Tilbúinn. Veiðimaður. Skipan? Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Hver er það? Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt.
Satt. Skipan, veiðimaður. Have you tried to? Tilbúin, ég vil samþykkt. Veiðimaður, ég vil satt. Veiðimaður. Já. Já. But it's not his fault if I lose the game, okay guys? Samþykkt. Satt. Oh, Veiðimaður. Hver er það? Veiðimaður. ooh. That's the man. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Ég tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Skipan, ég vil satt. Timbursveit. Ég veiðimaður. Já. Já? Satt, samþykkt. Skipan. Hver er það? Hver er þar? Já, satt. Satt. Skipan, ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Satt. Satt. Já, samþykkt. Satt, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Ja, skipan. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég samt veiðimaður. Hver er þar? Samt ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil.
samþykkt. Skipan, já. Já, ég vil, satt. Veiðimaður, samþykkt. Ég vil, satt. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Já. Veiðimaður. Já. Til orusturslag. Hver er þar? Veiðimaður. Samþykkt. Já, satt, já. Satt. Fjósamaður. Skipan. Satt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Grjótsveinn. Hver er já? Satt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, satt. Já, já, satt. Skip. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skip sækir Hver er fram. þar? Atrás. Já, já, já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Til. Já. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Já, já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Til samþykkt. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Já.
Skipan. Já, samþykkt. Satt. Skipan. Já. Að rás. Já, til sækið fram. Tilbúinn? Ég vil. Já. Veiðimaður. Ég vil. Til já. Ég samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn. Til orustu slag. Skipan. Skipan. Hver? Já. Já. Að rás. Satt. Timbursveinn. Grjótsveinn. Oh, I can't use that. Já, já. Ah, my strategy Ég vil. has to take the stones Hver þar? and use my boar, Satt. Ég vil. the big boar. Ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. But I can't do that. Too bad. Veiðimaður. Hver þar? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Ég. Já. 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 Ég. Að rás. Ég vil. Já. Ég. Já. Já. Ég. Já. Já. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Já. Sækið fram. Tilbúinn. Já. Skip. Að rás. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Hver samþykkt? Satt. Ég samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Ég. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Ég. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég. Já. Ég. Já. Sækið til orustu slag. Ég vil. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Skip. Samþykkt. Ég timbursveinn. Skipan. Satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Timbursveinn. Já, ég vil. Tilbúinn. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Hver þar? Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Hver þar? Tilbúinn. Já. Satt. Satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Hver þar? Já. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver þar? Skipan.
Já, já, já. Ég vil. Hver er samþykkt? Tilbúin. Já, rás. Já, tilbúin. Já, rás. Sækið fram til orðsturslag. Já. Já, ég vil. Já. Já, ég vil. Satt, ég vil, samþykkt, ég vil, satt, samþykkt, ég vil, satt, samþykkt, satt. Já, já, ég vil, já. Satt. Use that shit. Orðsturslag. Tilbúin til Hver er orðsturslag. skip? Já. Atrás. Já. Tilbú. Atrás. Skip. Já. Atrás. Já. Já. Satt. Já. Tilbúin. Tilbúin, satt. Grjótsveinn. Hver satt? Skipan. Timbursveit, samþykkt, satt. Tilbú. Ég að til orðsturslag. Hver er það? Já. Já, ég vil. Til, já. Atrás. Ninja, bad job. Tilbú. Já. Hver er ég? Já. Já, satt. Atrás. Já. Hver er það? Samþykkt. That is okay. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Til, já. Atrás. Já. Já. Til, já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. What is that? Tilbúin. Timbursveinn. Ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Já. Yeah. Já. Já, rás. Tilbúin. Ég vil. That's a horrible power. Ég, já, vísa samþykkt. Use it. Skip. Já, samþykkt. Okay. Use it very bad. Til, já, samþykkt. Ég, já. Já. Ég, sæt, samþykkt. Satt. Já. Já. Satt. Ég vissa. Samþykkt. Hver satt? Já. Tilbúin. Ég, já. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt.
Yau. Veiðimaður. Já, ádrás. Skipan. Ádrás. Satt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Veiðimaður. Samþykkt. Satt. Yau. Yau. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skip. Atrás. Hver er það? Tilbúinn? Já. Fjósamassa. Veiðimaður. Satt. Búkarl. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. It's doing. What is this? Já. Satt. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég. Já. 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 Sækið fram. Tilbúin. Samt. Já. Ég. Samt. Já. Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Sér. Já. It's that. Hver er já? Samt. Satt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Skipan. Já. Grjótsveinn. Tilbúinn. Ég samþykkt. Til sassa. Já. Veiðimaður. Já. Grjótsveinn. Tilbúið. Satt. Sækið Já. fram. Satt. Satt. Ég vil. Til orustursla. Samþykkt. Skip. Satt. Fjósamaður. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Hver er satt? Grjótsveinn. Já. Já. Ég. Samþykkt. Ég. Já. Ég. Já. Tilbúin. Samþykkt. Beautiful. Skipan. Já. Satt. Já. Ég. Grjótsveinn. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Another defeat. No problem. Who lose more is the Brazilians Smurfs. É, mano. Foi honesto, né, mano? A aula 2 aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aí o Nightbot aí, agora vamos fixar ela aí. Aula 2 aí do livro 1, tá, pessoal?
Partida honesta. Não sei, velho. Realmente não sei ver. Salve, Jadinho. Salvado, Jadinho. Deu aí da presença aí, rapaziada. Deixando aí, passando aí, né? Quem sabe aparece alguém aí. Who knows someone wanna tip us? It's a huge amount of dollars a week. Tomorrow very happy. Tá aí a aula 2, né? Salva Luquizada. Aula 2. Não esmurre. Ó, busca por validação, sentimento de pertencimento em plataformas, o desejo de agradar outros jogadores, especialmente machos, ou características semelhantes. Pode ser um motivador para o Smurf. A pressão se encaixa para se encaixar em um grupo e obter aprovação. Pode levar indivíduos a adotar comportamentos de Smurf. Anota aí, pessoal. Podia ser também, Luxado. Tá aí, ó. Aula 2 do livro 1. Tem depois os... Da onde que a gente pegou tudo isso aí, né? É tudo tese científica, né, mano? Não tem nada na nossa cabeça só. Só coloquei a palavrinha machos ali, porque pra você que Smurf aí entender, né? Quem sabe a gente tira você desse caminho de idiota, né, mano? Esse caminho não te pertence não, mano. Isso é coisa de gente idiota. Não de coisa de gente que fica jogando em conta fake e depois aparece jogando um x1 na conta principal, né, mano? Quem faz isso é um amador, né? Não pode ser assim não, pô. Que isso? Se tu é homem, você não esconde atrás de nenhum nick. But let's go and play. If you wanna have your classes for free, you can just follow our tips. Se você quiser aprender aí, esses comportamentos Smurfs aí, pessoal, tudo embasado em ciência, tá? Não tirei nada da minha cabeça. Estamos aí no nosso primeiro livro, né? Temos mais 4 aulas do primeiro livro. Depois aí, quem quiser fazer o download da apostila aí, eu vou estar disponibilizando a apostila completa aí para o senhor estar assistindo aulas. Tem a ver com busca de aprovação, tem a ver com você se sentir mal, tá ligado? Tem muitas coisas envolvidas aí quando você Smurf. Bom, o senhor aí que tá preso nisso aí, né? Entendeu os motivos, né? Se você quiser continuar esmurfando, continue. Mas todas as teorias aí são comprovadas cientificamente. Então, se você acha legal esmurfar, você vai entender o motivo, né? Você quer agradar macho, você quer pertencer a um grupo que talvez você nunca teve isso na vida, né? A gente até entende. São coisas que ninguém admite, né? Mas que é os fatores aí que levam a esmurfagem, né?
Já, ég vil. Veiðimaður. Vou passar a visão para que você comece a entender por que você quer fazer isso. Por que você não tem coragem de usar sua conta principal para jogar algumas partidas. Já, satt. Tem medo de mostrar que perde. Já. Hver það? Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Til skip. Ég til samþykkt. Skip, já. Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, grjótsveit. Hver ég vil. Já. Hver þar? Ég vil. Satt. Til ég, já. Ég vil. Skip samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Hver það? Tilbúinn? Já. Já, ég vil. Atrás. Ég vil. Satt. Ég vil. Skip satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Til, já. Hver samþykkt? Já. Já. Já, ég vil. Hver þar? Tilbúinn. Já, ég samþykkt. Satt. Hver, já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skip. Tilbúinn. Já. Já, ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Hver það? Tilbúinn. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Já, já. Skipan. Where's my droga? Hver þar? Droga. Tilbúinn. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Satt. Grjótsveit. Grjótsveit. Hver já? Skipan. Til, já. Ég satt. Já, samþykkt. Skipan. Já, já. Skipan. Tilbúinn. Já, satt. Ég vil.
Skip, já, ég vil. Samþykkt, já. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin, já. Satt, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin, já, já. Ég vil. Satt, satt. Samþykkt. Skipan, já, já. Atrás, hver þar? Ég satt, já. Atrás. Ég vil, já. Já, satt. Hver samþykkt? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil, satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, satt, ég vil. Tilbúin, já, ég vil. Já. Já. Grjótsveinn. Ég vil. Skip. Tilbúin. Hver þar? Já, satt. Ég satt. Já, satt, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já. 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 Hver þar? Satt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Já. Sækið fram. Já. Til samþykkt. Satt. Til orustuslag. Já, satt. Já. Atrás. Til ég vil. Hver satt? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Já, satt. Sækið fram! Skipan. Tilbúin samt. Já, já, satt. Já. Skip, ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já.
Samþykkt. Já. Ég tilbúin. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Að rás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Hver til orustus atrás. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skissa. Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Til já. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Já. Til satt. Tilbúin satt. Grjótsveinn. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til orust. Sækið fram. Tilbúin. Að rás. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipa. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég satt. Tilbúin. Skip.
Skipan, ég satt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil, ég vil samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Já, satt. Já, til orustuslag. Sækið fram. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt, samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Ég Tilbúin. vil. Ég samþykkt. Skipan. Ég... Atrás! Ég vil samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil, satt, samþykkt. Ég vil, satt, samþykkt. Satt, samþykkt. Satt, samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Skipan, satt, samþykkt. Veiðimaður. Skip. Samþykkt. Já, satt. Hver er tilbúin? Satt. Hver er það? Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Timbursveit. Já, búkarl. Satt, timbursveit. Thank you so much for the. Ooh! I don't know what happened. But thanks. Many thanks, guys. I know it's something good.
Skip. Ég vil. Skipan? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já? Skipan. Já. Satt. Grjótsveinn. Ég fjósamaður. Timbursveit. Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Sækið Já. fram. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Samþykkt. Skipan. Já. Skipa samþykkt. Samþykkt. GG, guys. GG. I want to say GG because he can. Jogar, mãe. É sair pro. Paulo, vai deitar! Cala a boca! Vai deitar! Esse cara aqui eu não vou nem agradecer, mano. Mas obrigado aí às pessoas que estão assistindo aí. Valeu. Aí, ó, tá aqui, ó. Aula 2. A segunda aula do livro 1, ó. Aí, ó. Os senhores aí que gostam da smurfagem. É isso que é o Smurf, ó. Sentimento de pertencimento. That's it. Não precisava não, Tadeu. Tu gosta até de ficar aí esmurfando uns machos aí. Ficar no rolê aí estranho aí. Não precisa mandar rádio não, mas obrigado de qualquer forma. Eu não sabia que era você aí, mas a galera aí que tá assistindo não tem culpa, né, velho? Thank you everyone for watching. Valeu a galera que tá assistindo aí. E valeu também, né? Fazer o quê? Né? Tem que agradecer o Raid também, né? Só deixar aí a missão nossa aí. Raid é bom também, tá, né? Fazer o quê, né? Infelizmente veio de um Smurf padrão aí, ó. Mas a gente tá aí incentivando aí as aulas nossas aí, ó. Tá aí pra você aí, tá, né? Segunda aula do Apostila 1. Tá aí, ó. Tá aí. Segunda aula da Apostila 1 tá aí, ó. Deixa eu fazer os cachorros ficar quietos. Right back, right back. I will say thanks for the raid. Tem que falar obrigado, né, pelo raid. Mas não ligo não, Didinho, papoto. Mas tá aí as aulas aí, ó. É embasamento científico isso aí, mano. Tô zoando não. Peguei na net aí. Depois eu ponho os autores, da onde foi retirado tudo isso. Aí quem esmurfa aí pode ficar ligado nessas paradas aí, ó. Anota aí, ó. Isso aí é o primeiro livro nosso. Tem 4 aulas no livro 1.
Bom, Jardim, eu tô fora desse remédio seu aí. Essas fórmulas mágicas aí, né, mano? Aqui é uma aguinha gelada, né, boy? Pus no congelador essa água aqui, ó. Tá trincando. Ah, Jardim, tem uns que é paia, mano. Quando tem essas pegadas mesmo. Aí é paia, tá ligado? Fica tirando ponto e tal. Mas eu não tô ligando mais não, velho, de perder ponto. Tô aí pro jogo aí. Foda-se. Tem todo um artigo científico, né, mano? Ô, Jardim, eu vou te passar um aí, cara. Pra você não ficar nervoso quando alguém do seu time afundar o game aí, cara. Ele tá precisando tomar, porra, homicida na veia bostérica. Jogo fino, moleque. Cadê? Tome, porra, homicida na veia bostérica. Uma vez ao dia. Vai te manter calmo. E acalma, Jadinho. Se tomar uma porra homicida aí, na veia bostérica, uma vez ao dia, na hora que acordar e na hora de dormir, vai melhorar bastante, cara. Quando os caras afundarem o seu time, você não vai ficar mais nervoso, não. Poseidon. Let's play against Poseidon Já, and veiðimaður. see what's going on. Já. Satt. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt, ég vil. Grjótsveit. Til skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Til skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Is Poseidon. Já. Samþykkt. Don't know the best way to beat Poseidon in this game yet. But Já. Satt. I promise my best for you guys. Tilbúin. Satt, ég vil. Timbursveit. Já. Ég vil. Satt. I know I need her the best. Skipan. That's the stuff I know. Hver er þar? How much cost? 45. Samþykkt skip. Ég vil. Já. Til skipan. Ég samþykkt. Til skip. Ég samþykkt. That guy we played before, Timbursveit. he was doing a really great play. Tilbúin. Was a Satt. great game as well. Você está Ég pronto? vil. Satt. Thank you for following me. I don't know who did that, but Já. anyway, many thanks, guys. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég satt. Oh, caray. Skipan. I think I'm late. Eight, seven. Seven, it's a good number. Já. Samþykkt. Food. Já. Veiðimaður. Já. Ég vil.
Til skipan. Satt. Good. Yeah, it's good, but I don't wanna they die. Yeah, it is very good, Radic. Skipan. Something. If I throw X-Men. Attack or range? Not sure what is going on if I pick that Radic. Yeah, up it already. Til skipan. Arms. Satt. So Something. Jeg vil. let's back to down. Take care of my villagers. Problem is going to be very quickly here Tilbúin. with his Samþykkt. Hippicons. Já. Hippicons in this new patch. I'm not sure. Maybe you Já, ég vil. probably know better than myself. Já. But Fyrir samþykkt. A til orustu slagur. Til já. they look very strong. Satt. Satt. After the new patch. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Atrás. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver. Já. A til atrás. Tilbú. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver. Ég samþykkt. Já. Ég. Já. Ég vil. Samþykkt. Til. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Satt. Til. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Ja, skipan samþykkt. Til samþykkt. Já, satt. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Skip satt. Tilbúin. Atrá. Ég. Já. Já. Fyrir til. Ég vil. Til. Já. Satt. Já. Skip samþykkt. Skipan. Fyrir það. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, Alright. já, samþykkt. Good movement. Probably. Já. Já. Hver er þar? Skipan. Satt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ja, ég vil. Já, grjótsveinn. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Já, ég vil. Satt. Við samþykkt. Satt. Tilbú. Satt. Skipan. Til orustu slag. Tilbúin. Sækið fram. Já. Ég vil. Já.
Hver samþykkt? Já, veiðimaður. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég atrás. Já. Já, satt. Hver er þar? Til orrustuslag. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Thank you guys. I don't know what happened again. I need to plug in. Pause it. Maybe. Samþykkt. Satt. Hver já. Skip ég vil. Já, grjótsveip. Já, samþykkt. Hver satt ég vil. Til satt. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er það samþykkt? Ég vil satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Fjósamaður. Já, fjósamaður. Tilbúinn. Já, satt. Já, satt. Já. Thank you guys for the woo. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Já. Já. Skipan. Maybe another Já. ready. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skip fjósamaður. Já. Ég samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég vil. Hver er það? Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúinn. Já. Til já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Hver já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Já. Já. Tilbúinn. Sækið fram. Skipan. Hver er það? Tilbúinn. Hver er þar? Satt. Já. Já. Skip. Satt. Já. Já. Satt. Ég já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Satt. Já. Til já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég já. Ég já. Ég já. Já. Ég samt. Ég já. Satt. Já. Ég já. Ég já. Ég já. Samt. Ég já. Til já. Ég samt. Já. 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 Ég já. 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 Ég já. Ég samþykkt. Ég já. Ég já. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Ég já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Til samþykkt. Já. Já, satt. Veiðimaður. They're all horrible.
Skipan. Hver er það? Til orustu slag. Já, atrás. Já, ég vil. Já, satt. Já, já, atrás, samþykkt. Hver er það? Skipan. Ég vil. Já, Tilbúin. Ég vil. já, ég vil. Ég vil. Já, já, Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Já, That's not too bad. já. Samþykkt. Skip. Ég vil. GG, guys. GG. Nice game. GG. What the fuck? Hard game to beat. Hard game, very hard game. You ride it a lot. Cavalry raids and with centaurs. Let me say thanks. Oh, Ice Fire 2. Thank you for the raid, Paul. Thank you very much for your raid. Guys, if you don't follow me, please follow me. I have a goal. My goal is to reach 500 followers until the end of the year. Thank you so much, Years for 2, man, for your raid. Thank you, buddy. Let's check for another games. I have no time to sleep today. Guys, this is the really nice website made by Euros. If you are a streamer, you can use this platform to get the overlays from Age of Mythology for your viewers. I don't know if he does for other games, but for Age of Mythology, tamo indo aqui, né? Tamo indo, mano. Tá fora, né, Jardim? Aí não dá não, né, mano? Porra vencida aí, né? Porra vencida deixa pra lá, né, mano? Parece. A veia bostérica também, mano. Tem que pegar bem na veia bostérica, boy. Senão não faz efeito, não. Thank you so much, Yes. How can I spell your nickname? E Eyes for 2. Is that right? Eyes for 2. Eyes for 2. Eyes for 2. Ou olhos para... Em português, it's all olhos para você. Look. Eyes for 2. Olhos para 2. It means olhos. Olhos. Ears. It's not eyes. Yeah. Ace. No translation. It's your nickname. Sorry, buddy. My English is not proficient, you know. I'm trying to learn English. That's why I try to speak English every day. My mother language is Portuguese. Guys, if you don't follow me, I invite you to follow me. If you want to help me more, you can subscribe with your Prime for free. Just clicking in this. Thank you, buddy. Thank you, man. Thank you very much. Thank you. Hopefully you had a great one. Hopefully you had a great stream tonight. Thank you. Thank you so much, buddy. Oh, it's not a real word. Yeah, it's your nickname. Yeah, that's it.
As I was saying, guys, you can shop on Amazon, you can donate, you can send how can I say, speaking message, clicking here. Or just follow me. I will be happy if you follow me. How nice, buddy. What game you did? Age of Mythology? Were you streaming Age of Mythology? Now the game started. I must pay attention here. When I pay attention, I also lose. Holding. Skipan, veiðimaður. Tilbúin, timbur, I like it the hour. Veiðimaður. Skipan satt. His nickname. Fortunately, at the moment, Til skipan ég vil. and Tilbúin satt. Tilbúin samþykkt. I like it the time of his Tilbúin, nickname, but satt. Já, ég vil satt. I had to give up, Tilbúin satt. unfortunately. Hver þar? Ég veiðimaður. Já, samþykkt. When I get Skip sam, já. Ég old vil. man, Timbur, like veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. more than 60 years, Ég vil. maybe I came back. Til satt. Satt. Hver þar? Satt. Sam timbur sveit. Já, samþykkt. Ég vil. Til skipan samþykkt. Skipan? Samþykkt. Ég vil. Til Timbursveit. skipan. Til skipan. Ég vil. Do you have this bug, you guys? Hver Oh, Rito, Veiðimaður. about the mouse Já. direction? Satt. After this new Já. patch, Samþykkt. my gaming, Samþykkt. Veiðimaður. when I try to, Já, tilbúin. in the beginning of, Skipan? Já. Hver þar? thank you for following me. Guys, after this match, I will check all of you who is following me to say thanks, okay? Because now Skipan. I can't, I don't have that device to read the message. Skipan. I'm using my mobile phone Ég vil. as my webcam. Samþykkt. No, so very difficult for me at this point. But when I finish this match, I promise to you guys, I will thank you, everyone who is helping me. Veiðimaður. I say thanks for Thunder. Skipan. Ég vil. He smurfed me before, okay? Samþykkt. Well, he gave me a raid, it's okay. I must to say thanks. When I get chance, I give him back the raid. But I Tilbúin. hate when he's Murphy, Satt. Ég vil. I must say. It's not news for anybody. I'm creating an ebook for free in Portuguese of showing why people like to smurf. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Til skip satt. Timbur sveit.
Já, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Til skipan. Skipan. Samþykkt. Guys, thank you very much to watching. Tilbúin. For watching. Should they have two gold mines in Tilbúin. Já. close to town center? Ég vil. He got Freya or is it? Yeah, he got Freya. Skipan. Já. It's a dangerous, Satt. very dangerous Ég god satt. Samþykkt. Já. Ég vil. to face, Satt. Já. Samþykkt. Satt. fight against Freya. Hver er samþykkt? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. I Satt. Hver er það? need to have Ég vil. Já. Satt. a second gold mine protection. Tilbúin. Skipan. Hver er já, satt, samþykkt, já. That's why I'm Tilbúin. still Timbursveit. down. Satt. I'm trying to play safely. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Oh, nice monkeys. Hver? Já. Samþykkt. Those monkeys to help Tilbúin. us. Samþykkt. Já. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Can he trespass in this place here? Using Skip. Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. only Hver er þar? Satt. a small. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Oh, Ég vil. yeah. Samþykkt. Já. Já. Oh, he can. Ég samþykkt. Looky how carefully you must play sometimes. Once a really small hole and he got access to my town. Yes, okay. Can I attack him? Ég vil. Can I kill this hero? Tilbúin. Já. Ég vil. Skip til orustuslag. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég já. Ég já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Satt. I love you, dogger. Nice. Skip hann. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Skrjótsveinn. Hver er þar?
satt, já, ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt, ég vil. Ég vil. Já, hver er satt? Samþykkt. Tilbúinn, já. Ég vil. Til orustuslag. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Sæti að ráð. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Timbursveit. Hver er satt? Tilbúinn. Já. We lost everything. Satt, já, ég The vil. hedge. Ég aðráð. Skip. Satt, ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Satt, ég vil. Já. Satt, ég vil. Samþykkt. Já. Maybe here. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Look, Veiðimaður. this bugger. Skipan. Satt. Tilbúinn. Já, satt. Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Já. Ég satt, ég vil. Skipan. Já. Tilbúinn. Já. Veiðimaður. I will help him because Já. Samþykkt. Já. the buggy want. Yeah, I helped him with the buggy. Ég vil. Ég vil. Nice one. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver ég vil. Já, samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég vil. Samsækið. Já. Hver er tilbúinn til orustuslag?
tilbúin. Já, já, atrás. Sæti, já, til orustuslag. Já. Já, já. Já, skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. GG, guys. GG. GG. Nice match, nice match. We played with head, using our head. We are improving the way we play, you know? Ô, irmão, valeu, velho. Muitíssimo obrigado. Muitíssimo obrigado mesmo, cara. Cara, baixar é a primeira coisa. Você já comprou o jogo, mano? Compra o game na Steam ou na Xbox, né? E vai jogando no Kickmatch e vendo lives. Acho que é essa a dica mesmo, cara. Qual Deus que você joga aí, Hagman? Let me say. Who gave us? Oh, Mr. Hagman, thank you for follow. Thank you, Thunder. Thank you, No Brand New Eyes for Two, and everyone who is here. Guys, I invite you just follow me. I'm trying to reach a goal on Twitch TV to have 500 followers. I know it's a high number, but actually it's not possible. If you help me, I will be close to our goal. Thank you, Nurus, for the look. If you have a stream, you can use Ulus softwares. Let me see what Eyes for Two streaming. Oh, did you save? Oh, you didn't save the video, man. You should save. You go to conf settings, and you can save your old videos, and you also can share everything you do on Twitch TV and other platforms. You can create clips, place it on YouTube on Shorts and Instagram Reels. Cara, mas não tem pouco não, viu, Hagman? Tem bastante, os caras ficam em grupo de Discord e grupo de WhatsApp, mano. Tem poucos fazendo live na Twitch, se pá, tá ligado? Mas tem muito brasileiro jogando, hein? Muito brasileiro jogando aí. Galera jogando. Jesus 921 Skipan, veiðimaður. Skipan? Já, ég vil. That's hard for me play using the cable. Hver er þar? Satt. Já, skipan, samþykkt. Oh, the cable. Já, samþykkt. That's very strange to play like that. Já, tilbúin. Já, A samþykkt. bit terrible for my back, but Sjá, the way I can play. ég vil. Guys, I have a goal to buy another Razer chair. This Razer chair is the first model that Razer sponsored
us, but Skipan. I must buy a better one for the future. So if you can help me, Tilbúin. Ég vil. you can just donate anything. If you have money to donate, that's it. Don't do what you can't do. Okay? Just if you can. Já. Tilbúin. Samþykkt. Just to watch us. But Já. if you are in a good Já. Samþykkt. Já. condition in life, you'll be very happy too. When I get my gaming computer Til chair. skipan. Samþykkt. Til skipan. Já. Very important. I'm 37 years, Já. Tilbúin. almost 40. Yeah, Ég time vil. goes very quickly. Skipan. Samþykkt satt. Sjá. Samþykkt. Tilbúið samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, skipan. Oh, good for once. I like this. Veiðimaður. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Já, já, satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. This sign of map, Sjá. I think it's better to control this gold mine here. Ég vil. Já. Já. Where I have a town center. Sjá. Samþykkt. Já. Ég This vil. sign. Yeah, maybe he has. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. As if a wall here. Samþykkt. It's good for us. Skipan. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Hver er satt? Timbur. Atrás. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Hver er satt? Ég vil. Hver er þar? Timbursveit. Já. Veiðimaður. Hver sam? Ég vil sam. Ég vil sam. Satt. Ég vil sam. Ég satt. Ég vil sam. Satt. Hver er þar? Tilbúin. Atrás. Timbursveit. Skipan. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er timbursveit? Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já, satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt.
Hver er þar? Timbursveit. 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 Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin? Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Hver er það satt? Tilbúin? Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég já. Samþykkt. Satt. Ég satt. Ég já. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég já. Ég vil. Satt. Ég satt. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Satt. Right, guys. Hver er þar? We're finally. Skip atrás. Hver er ég vil? Já. Átrás. Hver er það? Átrás. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin? Grjótsveinn. Já. Skip. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Til samþykkt. Skipan. Já. Já. Atrás. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip. Til orrustuslag. Samþykkt. Skip. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin? Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Satt. Ég já. Já. Veiðimaður.
tilbúin. Hver er þar? Samþykkt, satt. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Ég satt. Ég já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Að rá. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já, satt. Skipan. Já. Já, satt. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er satt? Já, satt. Tilbúin. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Já, samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Já. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég samþykkt. Where is taking wood? Tilbúin. Yeah. Ég vil. Skipan. Wood. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. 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 Ég. Já. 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 Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, veiðimaður. Tilbúið satt. Já. Yeah, he's losing. Skipan. Skipan. Samþykkt. Hver samþykkt? Tilbúin. He lost a lot of Samþykkt. people. Já. Hver er þar?
tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Pigs. GG. GG. Let's see the score. Nice day. We started losing lots of games. Bamboo Groovy. What time I started? Yeah. I started 9. Defeat. 1 defeat. 2 defeat. 3 defeat. 4 defeat. 1 victory. 2 victory. 3 victory. 4 victory. 5 victory. So we are better now than before. Jadinho, valeu, mano. Tamo junto, mano. Tamo junto, Agli. You do my last game of the night. And try to back to 1.5. Guys, if you don't follow me, follow me. If you have a Prime, you can click here and give your benefits to us for free. And I can earn some dolls. If you want to have in a better condition of life, you can donate. If you want to send a speaking message to chat, you click here. And if you want to buy any stuff on Amazon, you can shop using our link. And you won't pay more. Just you pay the same price you would pay. But I can earn some money if you do that. And let's check in my YouTube. Please, nobody is in here. Just myself. 5 likes, not bad. It's good. This platform, I don't know how to work. Follow, just follow. That's fine. And Age of Mythology, only us playing Age of Mythology Retold. We don't actually have specs and viewers in there. All people from that platform, maybe they are robo or fake people, you know, they're fake people on this green platform. I don't know. Just myself isn't watching me. I am watching myself. Giza. I should go to toilet before. Let's go. I think the mouse is okay now. Plug the cable on mobile phone. Yeah, it's better. Skip veiðimaður. Tilbúin. Satt. Holding again. Skipan. Satt. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil.
Tilbúin, satt. Look at this buggy. What's happening? After the patch. Tilbúin. Samþykkt. But it's only on beginning of the game. Já, satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Must report to let them know it's happening. I don't know if it's happening with you as well or Til skipan, satt. only with myself. My computer. Til skipan. Til satt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Já. Til skipan. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Til já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. No idea where I can pick in my wood. Maybe here. Maybe here. Maybe here. I can place my ox card there. Yeah, that's fine. I'm picking this zebra. Hver er þar? Veiðimaður? Veiðimaður? Já, satt. No, Já, veiðimaður? it's okay. Tilbúin. Ég satt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Timbursveit. Já, skipan. Já, skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég satt. Ég vil. He was sniping us. Tilbúin. Did you see, guys? Já. He was Satt. going for to take the relic when he saw Já. I took it and back. Já. So sad when something like that happened, no? Skip. Satt. I don't wanna give up, but Ég vil. I should give up, Samþykkt. because it's Samþykkt. too boring to play with someone who snipe yourself. Who is a kind of cheater, Ég vil. Ég vil. In back, Já. Ég vil. Já. did you see, guys, when I took the relic? In back, Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Atrás. Tilbúin? Já, satt. Já. Satt. Já, satt. Timbursveit.
Já. Satrás. Satt. Skip samþykkt. Já, samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Já. Satt. Or is fire. It's a very strong power. Tilbúin. Já. Skipan. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver það? Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver það? Ég vil. Já, ég samt satt. Já, satt. Timbursveit. Hver það? Ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Hver það? Ég vil. Fjósamaður. Skipan samþykkt. Ég vil. Tilbú samt. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Já. Oh, he knew. He moved the bird Já. before I get closer to it. Ég vil. It's strange, that I'm feeling very strange to play this game in particular. Tilbúin. Grjótsveit. I cannot blame him. Hver þar? I know sometimes I can be wrong and it's not good to blame, Já. but Til satt. Ég vil. Já. it looked like he's sniping us. Tilbúin. Samþykkt. Skip satt. Skipan. Veiðimaður.
Já. Skipan tilbúin. Samþykkt, ég vil. Skip, já, já. Já, samþykkt. Já. Skipan Timbursveit. Skipan. Já, ég vil. Já. Já. Tilbúin. Fyrir já. Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Veiðimaður, já. Hver er þar? Tilbúin, samþykkt. Fyrir samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, já. Sann satt veiðimaður. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Look. Hver er þar? Já, ég vil. Hver er þar? Satt. Til orustuslag. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan tilbúin. Já, satt, samþykkt. Já, ég vil, satt, ég vil, satt, samþykkt. Ég vil, satt. Já. Til orustuslag. Já, já. Já. Samþykkt, já. Já, ég vil. Já. Skipan, já. Veiðimaður. Samþykkt, satt, samþykkt. Ég vil, satt, ég vil, satt, ég vil, satt. Skipan. Atrás. Já, já. Já, fæsam, já. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt, já, ég vil. Já, skipan. Fætið fram. Já, satt. Hver er þar? Ég vil, samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Ég vil, já, satt, já, já, satt, ég vil. Hver er þar? Já, til orustuslag. Þar? Já. Samþykkt. Tilbúið, já. Veiðimaður. Skipa satt. Skipan. Satt. Hver
Hver er það? Já, samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúið. Samþykkt. Hver er það? Já. Veiðimaður. Tilbúinn, timbursveit. Satt, samþykkt, satt, ég vil, satt, samþykkt, ég vil, samþykkt. Já, já. Skipan til orrustuslag. Hver er já? Til já. Til orrustuslag. Tilbúinn, ég vil. Hver er satt? Samþykkt, já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar satt? Skip til orrustuslag. Já. Grjótsveinn. Tilbúinn, já, ég vil. Samþykkt, já, ég vil. Skip, ég vil. Já. Hver er þar? Ég satt. Tilbúinn. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Satt. Tilbúinn, já. Skipan. Ég samþykkt, já, já, ég vil. Já, já, satt. Tilbúinn, já, ég vil. Skipan, já, samþykkt, tilbúinn, já. Skipan, sæki til orrustuslag. Já, skipan, ég vil. Tilbúinn, að rás. Tilbúinn, samþykkt. Skipan, já. Skipan til orrustuslag. Samþykkt, að rás. Tilbúinn, já. Tilbúinn. Satt, ég vil, samþykkt. Skipan til að rás. Hver er þar? Atrás. Já. Skipan. Tilbúinn. Já, ég samþykkt. Skísatt, atrás. Tilbúinn, ég vil. Tilbúinn, já, ég vil. Já, tilbúinn. Satt, til orrustuslag. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn, ég samþykkt. Satt. Tilbúinn. Satt. Skipan, já. Sækið fram. Hver er þar? Atrás. Tilbúinn. Já. Já. Skipan. Til grjótsveinn. Hver er það? Grjótsveinn. Já, já.
Til satt, já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já, grjótsveinn. Skip. Atrás. Hver er það? Atrás. Já, ádrás. Tilbúin. Já, tilbúin. Skissa, ég vil. Samþykkt. Já, atrás. Tilbúin, atrás. Hver er það? Já. Hver er það ádrás? Atrás. Satt. Skip. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Hver er til já? Til orrustuslag. Skipan. Skipan. Já, hver er það? Já, til já. Tilbúin. Skipan. Satt. Timbursveit. Tilbúin, já. Já, satt. Ég vil. Hver er atrás? Til samþykkt. Samþykkt. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Grjótsveinn. Já. Grjótsveit. Já. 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 Ég vil samþykkt. Skipan, ádrás, grjótsveit. Já, ég vil samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin samþykkt. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Satt, ég vil. Tilbúin, satt, ég vil. Skipa, grjótsveit. Já. Já. Hver er það? Tilbúin, timbursveit. Skipan. Já, ég vil. Grjótsveit. Já, satt. Skip. Ég sækið fram. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver er þar? Búkarl. Hver er það ádrás? Skip atrás. Hver er ég vil? Satt. Ég samþykkt. Tilbúin.
Já, satt. Skipan? Já, tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúð, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Grjótsveinn. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan? Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Sækir já. Já, frá. Skipan. Sækir frá. Já. Til orðsturslag. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Frás. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Tilbúð. Ég vil. Satt. Hver ég vil. Já. Atrás. Til orðsturslag. Tilbúð. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Já. Hver satt? Tilbúin. Búkar. Já. Já, ég vil. Tilbúð. Atrás. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Satt. Já. Hver er það? Ádrás. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Ádrás. Já. Ádrás. Hver er það? Ádrás. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Ádrás. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Ádrás. Búkarl. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Búkarl. Búkarl. Tilbúð. Samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Já.
Búkar, hver er það? Ég vil sætt til orrustuslag. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipa. Samþykkt. Timbursveit. Skipa. Já. Oh, Tilbúin. Já. Skipa til orrustuslag. I didn't realize he's Titan. Sætið fram. I thought you saw his beauty in the Titan. But GG. GG, we almost win. Almost. GG, some right movements. But unfortunately, we lost the game. I checked the time. Nice games. Guys, thank you so much for watching me. You'll find someone to raid. Oh, Gene. This is a great player. Guys, thank you very much for watching me. I see you next time. I appreciate all the raids, all the time you spent with me. Valeu, rapaziada. Obrigado aí pelo tempo seus aí. E vamos mandar um raidzinho aí pro Organishini. Tá no Age of Mythology, joga bem, né? O russo. Thank you very much, guys. Just to wait for the raid. Thank you, everyone, who watched me tonight. And just stay for the raid, because it's a good stuff, you know. When you stay for the raid, the algorithm maybe knows, oh, this is a good raid. This is a good stream. So it's better if you stay and let the time goes. Thank you very much, everyone. Valeu, Jadinho. Valeu, Hagman. Thank you, Ice. Thank you, Licos. Thank you, Master Sparks. Thank you, Shaolin Zera. Valeu, Tanner, pelo raid. Luke Tzada. Valeu. Thank you, everybody. Master Sparks. Thank you, Jadinho. Thank you. Thank you.